Nagrigat kayam gamaiya dayo kanyam kaslala agripa daytoy lubong ko. Nagbayad nga lumabas dagiti alal daw maililiw kadagiti arakup mo. Mabali lang ko nga naada kan dito'y kadarabi nga aglabas sapay kumatamarik na awan maramidak nuan nga itidem dagiti mata ken panunutin nga kadwata para lang kanya daytoy nga ayat ko hanya agbaliw uray agin na dayo ar-ar-arapapan ka sika ditoy dena daytoy nga biyag ko ket isagot ko kanyam daytoy pusok. Nagmayat nga panunutin dagiti napalabas dagiti arakup mo kaya't kan ditoy denak agurayak kanyam dayto nga pusok awan sa bali nga kayat na nuhaan nga di panagayat mo para lang kanya daytoy nga ayat ko hanga agbaliw uray agin na dayo ar-ar-arapapan ka sika ditoy dena daytoy nga bidak ko ket isagot ko kanyam daytoy pusok. Para lang kanya daytoy nga ayat ko hanggang nagbaliw uray agin na dayo ar-arapapan ka sika ditoy dena daytoy nga bidak ko ket isagot ko kanyam daytoy pusok.